IFM News. Lokal. Idol Lawrence, good morning. Go ahead. Good morning, Idol Bernard. Maragsakan ni Avelino Batuyong. May sa grade 12 student iti siyudad ti Batak. Anang ipakaamo, ana ijayaan itsuna iti full scholarship. Iti may sa nga universidad, iti pagilian nga Indonesia. Wow. Daytoy ket kalpasan analing isuna nga agsaritan iti Indonesian, lengguwahe dagiti residente, iti pagilian nga Indonesia. Kunana ana sursuro na iti panagsao ti Indonesian, babayan iti YouTube, ken Discord apps, ken kinayat na sinursuro daytoy, gaputan saan nga overrated, ken kastamet nga saan nga underrated daytoy a lengguwahe. No pay kasta ket saan pa nakadesisyon na daytoy nagtuloy isuna nagbasa iti kolehyo iti pagilian nga Indonesia wenno saan gaputa isuna ket may sa paylaeng a grade 12. Inteman na denggen iti paset iti panagsarita ni Avelino Batuyong. Inubra ket no anya ti grammars ti Indonesian iso ti umunak nga sursuruan iso DJ ti inubra ket nagboyak ti YouTube kan pinadasak nga nagsasaupay tangamin kay iso ti may isa nga paglaingak DJ Isaok Dagos ket DJ mat pinadasak ti makisasaumat ti Indonesians ti after like ada 1 month kon nga sinursurwan di DJ vocabularies kan grammars ket DJ ket na listok lang gayam nga nasursurwan itan kay ibagbaga di DJ Indonesian idi 1 month ko lang kaya ka nung matiag Indonesian nan iso DJ motivation ko nga agsursuro pa iso DJ tinang pa motivate kanya nga mang learn by the new words kada vocabs ti Indonesia. Okay. Aping Indonesian iti napilim nga lengguwahe nga sursurwen. Dagiti daduma kahit ti makasusuro ti Korean, ti daduma kat Japanese and Chinese. Apay kay gagat Indonesian? Iso lang amin tinapilik idik like padasak man met ti sabali nga language ko na hang nga DJ overrated hang mga DJ underrated DJ ka sa dalang J middle so pinadasak ti Indonesian ngam hang ko nga na-expect nga kasugayam ti mangyari no pano Indonesian and is DJ naragsakan at nga nakasursuro Indonesian inubra ket Dayta iti paset iti panagsarita ni Avelino Batuyong. Kaya mo lang nga nag-Indonesian. Isend mo kanya. Ganya. Ngam iti dayto man nga gundaway Idol Glenn pangurayan akita iti mamuta denggen iti makunamot detoy amana gaputa sa angkupay nangeg iti Sabado detoy panagsarita na. Naanat feedback na ka detoy anak na no proud met lang isuna wenno saan. Idol Glenn bigad. Ay kay Idol Glenn, anat pinamayam, anat pinakamo. Inakalan lang. Manong gramo si Betsy. Okay, Idol Glenn, anat makunamot ka detoy barom at siyempre sinumot iti may naganak nga proud di ba? Buena. Go ahead. Mas proud iso na. Okay. Apong Glenn, anat pinamayam, anat training in sayangkat mo kadetoy barom. Ti pinamayakin di Baroket no anya man ti kayat na nga obraen para kada supportarak and then jakmet amo ti ag Indonesia jak na sursuro apo adat mangibagbaga naglain ka nga nang isuron ko na dangin jak amo ti ag isuro apo ti lang iba support lang kasi DJ tay habi na tay kas lakayat na kayat ko nga agsuro deto and then as a parent no kanya ti kayat na ta pagragsakan tay barom ited mo as long as awan met ti pakakuan na awan met ti anyo deto yan awan met ti apapakan na nga tao when awan madungdong pa nga tao basta with due respect and ang nakakatuwa di kayat na ti maka-chat ko. Hindi kaya chat, maki-chat isunan. Ngayon day kaya natin makakita ti tao nga tay Indonesian nga talaga. Baka ti kayat na nga sawain kit Indonesian ang mga kasyay. Anbet siguro. Kasi ada di kaya group chats nga. And then something happen, idi internationalization. Internationalization. Ti imay nga mismo, di kaya presidents of the Jakarta University. And then they have seen him. And then napandan na kisarita keng kuana and then ayun naragsakan da kasi the younger generation in the Philippines andamat nagsusuro kay Indonesia and then it's a very rare opportunity nga nakita da and then
Okay, today So I kahit will... na sawen pagbasa mi so na nga ro DJ palubusan mi DJ Indonesia. Para kanyak no iso titi kaya na kasi he have still 1 year nga agpanunot kasi grade 12 na pa ila. And no anya man ti kayat na tulungan ni. Well, supportaram kasama mo ti ama. Yes. Okay. Ayun, yun lang. All right. Thank you. Deta idol nagbalin samot nga emosyonal ni Apong Glenn siya naman kami ti Alam mo na nga kuha. Tears of joy samot deta. Siyempre akat balay giti anak balay gimo ti naganak. Ganun yun. Yes. Iso ti naganan kasta ngem nagogwapo ti baruna dayo nga amang. No kita ka kasi anak na ba talaga? Susi ag Indonesia tatan anamat kasano di kasa nangag ko di pa nag I love you kasat parang ibagat I love you ti Indonesia. Di anat na Nalipatan malagip ko. Salamat kung kuna naman ni Tagalog. Salamat kita. Good morning. Well, deta. Salamat pagi. Oh, nyalaki di dawang makay. Amo kanya ka Korean, anyo nga sa'yo. Lawrence Umnida, DJ kanya. Salamat malam. Kat malam. Baga malam. Anya Sa ko Ilocano na kaya. kaya. Kat Indonesia. Some part of Indonesia is part of the Philippines. Ay, Anya laki din. That's in the history. You forgot, my dear. You should go back to grade 6, section 2. Okay, go ahead. Okay, so dali may isang anak ni Apong Glenn ka daw ejay pagilyan nga. Ayan na. Japan. Japan. Ayan. Arigato. Gusto mo sa? Japayuki to mo ti mga asawa na kanila.